көн бәләкәс дуҫтарым, әкиәт китабына рәхим итегеҙ. Мәҙинә, Һомай, Айбулат, Нәркәс, әйҙәгеҙ әле мин һеҙгә йомаҡ ҡоям. Тыңлағыҙ. Һыуытҡас, сисенә, көйөнә, йылытҡас, кейенә, һөйөнә. Әйтегеҙ әле, нимә был ул? Ағас. Һай зирәктәр, дөрөҫ. Дуҫтарым, ниндәй ағастарҙы беләһегеҙ? Әйтегеҙ әле. Шышы. Дөрөҫ, Мәҙинә. Айбулат? Имән. Шулай, имән тигән ағас бар. Йәле, Һомай? Саған. Һай зирәк, Һомай. Нәркәс? Ҡарағай. Тағы ҡайын, тал, ерек тигән ағастарҙа була, шулай бит? Урмандың биҙәге, йәме улар. Хәҙер мин һөйләйәсәк әкиәттә Гөлгиҙәр исемле ҡыҙыҡай ағастарға үҙенең һырғаларын бүләк итә. Дуҫтарым, мин һеҙгә бына ошондай матур гына ағастар таратып сығам. Йәле тот әле, Айбулат. Мәҙинә, был һиңә. Нәркәс? Һомай, мин әкиәт һөйләйем, һеҙ шул арала ошо ағастарға матур гына һырғалар тағығыҙ, яраймы? Бына шулай туптаҡ һағыҙлы. Һеҙ эшкә тотоноғоҙ, мин әкиәтемде башлайым. Был әкиәтте Фәрзәнә апай Ғөбәйҙуллина ижад иткән. Киттек серле әкиәт иленә сәйәхәткә. Элгәре беҙҙең яҡтарҙа Гөлгиҙәр исемле бер бик матур ҡыҙыҡай йәшәгән ти. Бик алсаҡ, йомарт, ҡоралайҙан шаян булған ул. Көндәрен Елбай ағаһына тирмән тартышҡан, ҡара болоттарҙы таратышҡан икән ул. Ҡайсаҡ Ләйсән апаһы менән гөл сәскәләр һулымаһын, үлән башаҡтар ҡоромаһын тип, ергә ямғыр яуҙырған ти. Ҡояшбикә өләсәһенә нур һибешкән, әсәһе Яҙһылыуға һалҡын ҡыштан һуң ерҙе йәшәртешкән. Һайрар ҡоштарҙы тыуған илдәренә ҡайтарышҡан. Их, әсәйем кеүек, ҡасан мин дә һырға таға башлайым инде. Бик килешер ине, эйе бит, тигән ул әхирәттәренә. Елбай ағаһы һеңлеһенең әсәһенең һырғаларын тағып, көҙгө алдында әйләнгеләгәнен йыш ҡына күргеләгән. Өләсәһе Ҡояшбикә менән әсәһе Яҙһылыу ҡыҙҙарының ҡыланыштарын юғарынан күҙәтәләр икән. Олатаһы Айбулат та, уның исеме Айбулат булған, баланың йоҡлауын төндәр буйы һаҡлағанға күрә, уның төш хыялдарын яҡшы белгән.
Гөлгиҙәрҙең тыуған көнө лә килеп еткән. Йомшаҡ аҡ болоттарға аҫалы, өбөрөлө буй балаҫтар түшәлгән, ашъяулыҡтар йәйелгән, табын ҡоролған. Барлыҡ туғандары ҡыҙҙы ҡотлап, һәр ҡайһыһы һырға бүләк иткән. Болоттарҙы көтөүсе бер ағаһы нағышлап аҡ сәскәләр сигелгән йәшел, матур муҡсай килтергән. Гөлгиҙәр үҙенең хыялы тормошҡа ашыуына ҡыуанып, ҡулдарын сәпәкәйләп, талир тәңкәләрен сылтыратып бейеп киткән. Алмидыуым сылтыр-сылтыр, зыңғырлай сулпыларым. Бүләк һырғалар матурҙар, беләҙекле ҡулдарым тип йырлай икән ҡыҙ. Бәхет булһын, юлдарың тип ҡушылалар, ти туғандарым. Ҡунаҡтар таралышҡас, бүләк һырғалар һалынған муҡсайын алып, һоҡлана-һоҡлана һыу буйына төшкән ҡыҙ. Ҡараһа, һары тал бөгөлөп, һығылып, һыуҙан ниҙер эҙелә имеш. «Талбикә, нимә юғалттың?» тип һораған Гөлгиҙәр. «Берәй матур таш табылмаҫ микән тип эҙләйем. Тапһам, һырға итеп ҡолағыма тағыр инем», тип яуаплаған һомғол бил тал. Муҡсайын сисеп, иң өҫтә ятҡан күҙ яуын алып торған һары һырғаны усына алып, Талбикәгә һонған ҡыҙыҡай. «Өләсәйем әрләшмәҫ микән?» тип күҙен күккә төбәһә, Ҡояшбикә өләсәһе йылмайып, тағы ла сағыуыраҡ итеп нурҙарын ергә һирпеп ебәргән. Нескәбилкәй һары һырғаларҙы ҡолағына тағып алған да, рәхмәт әйтә-әйтә, шундуҡ килешә микән тип һыуға баҡҡан. Гөлгиҙәр Талбикәгә йылмайып ҡарап, «Килешә, Әхирәткәй, бик килешә. Ифрат һылыуланып киттең», тигән дә һикрәңдәп ары йүгергән. Аҡланға килеп сыҡһа Гөлгиҙәр, ҡайын ҡыҙ һығылып, һыҡтап илап ултыра, ти. Өр-яңы күлдәге аҡҡан йәштәренә сыланып бөткән. Нимә булды, Аҡһылыу? Ниңә ул тиклем күҙ йәштәре түгәһең? Нисек инде миңә иламаҫҡа? Малай-шалай килеп сыҡтылар да, бәке менән телгеләп бөттөләр. Яраларыма балсыҡ та һөртөүсе юҡ. Шулай тип илаған ҡайын. Гөлгиҙәр ерҙән һары балсыҡ табып алып, ҡайындың яраларына һылаған. Шунан муҡсайын сисеп, Елбай ағаһы бүләк иткән йәшкелт һары һырғаларҙы Аҡһылыуға һуҙған. Алҡаларҙы ҡолағына элеп алғас, ҡарағаш ҡайын ҡыуанысынан яраларын да онотоп, аҡлан буйлап бейеп киткән. «Рәхмәт инде, туғанҡайым, тамырҙарым ҡорор инде тип ҡурҡҡайным. Бына һинең бүләгеңдән дәртләнеп киттем әле. Йән кергәндәй булды үҙемә». Менә мин ҡайыным. Һырғалары килешеп тора үҙенә Айбулат. Шулай итеп, Гөлгиҙәр ҡайын менән хушлашып ары китһә, Ерек бикәгә тап булған. Уның төҫө боҙолоп, моңайып ултыра икән, ти. Гөлгиҙәр унан: «Ерек бикә апай, нимә булды? Ниндәй генә ҡайғылар төштө башыңа?» «Бөгөн минең тыуған көнөм», тип яуап биргән уға Ерек бикә. «Мине һис кем ҡотламаны. Йылы һүҙ әйтеүсе лә булманы, исмаһам», тиеп күңелһеҙләнеп ултырған, ти был Ерек бикә. Семәрләп эшләнгән ҡыҙғылт һоро һырғаны муҡсай эсенән алып, Ерек бикәгә бүләк иткән был йомарт ҡыҙ. «Апаҡайым, бына мин һине ҡотларға килдем. Оҙон ғүмерле, бәхетле бул», тигән Гөлгиҙәр. «Рәхмәт инде, һылыуҡай, бигерәк итәғәтле икәнһең. Ҡарама беләккә, ҡара йөрәккә тиҙәр. Үҙең көскәй генә булһаң да, оло йөрәклеһең. Рәхәт йәшә, бәхет шатлыҡтар һиңә, йәме?» тип әйтә, ти, күңеле күтәрелеп киткән Ерек бикә. «Йә», тип яуап биргән дә Гөлгиҙәр ары киткән, ти. Гөлгиҙәр һуҡмағында кем тап килһә, шуларҙың барыһына ла һырға бүләк итеп сыға. Барлыҡ ағастар, һырғалы булғас, ҡыҙға рәхмәттәр әйтеп шаулашҡандар, аҡланды тирәләп, әйлән-бәйлән уйнағандар. «Рәхмәт, рәхмәт инде, Гөлгиҙәр», тип ҡыуанғандар улар. Ҡыҙыҡай арып-талып, тирләп-бешеп өйгә ҡайтҡас, үҙенең муҡсайын асып ҡараһа, бер генә һырғаһы ла ҡалмаған икән.
Өләсәһе, Ҡояш бикә ейәнсәренең башынан һыйпаған да, ҡайғырма бәбесем. Алыштан биреш мең бәхет. Ергә боролоп ҡара әле. Ана, һин үткән юлға нурҙар яуған, гөлдәр һибелгән. Ысынлап та, Гөлгиҙәр йүгереп үткән аҡлан, һыу буйҙары гөл сәскәгә күмелгәндәй. Бәпембәләр, үгәйнә үләндәре, кәзә һаҡалы, кәкүк сәскәләре барыһы ла нур сәсә икән. Ағастар йомарт ҡыҙға мең-мең рәхмәттәр әйтеп, барлыҡ, байлыҡ теләп, ҡул болғайҙар ти. Тик бер генә урында ер ярылып киткәндәй. Шунан Гөлгиҙәр ергә ҡарап былай тигән: «Ғәзиз иркәйем, әллә һиңә бүләк бирмәй үпкәләттемме?» тигән ул. Шунан көтөүсе ағаһы биргән муҡсайҙы ергә һалыуы булған. Шундуҡ был муҡсай шифалы үләнгә әйләнеп сәскә атҡан. Көтөүсе муҡсайы тип атайҙар уны. Йөрәгең һыҙлаһа, йә эсәк ашҡаҙаның ауыртһа, бик файҙалы. Төнәтмәһен яһап эс, яраймы? Изге күңелле йомарт ҡыҙ Гөлгиҙәрҙең бүләге ул. Бына шулай үҫкәндәрем. Әкиәтем ары китте, үҙем бире киттем. Йә, һеҙгә оҡшанымы? Әйе! Сәпкәтәкәй. Ағастар ҡыуанды ивет. Бер рәхмәт мен баланан ҡорт-ҡора. Мине дә өләсә шулай ти. Изгелек ҡыл, үҙеңә икеләтә артып ҡайтыр тигән боронғолар. Яҡшы күңелле, йөрәгендә һөйөү йөрөткән кешенең юлы һәр саҡ уң була. Тап шуға ла мохтаждарға ярҙам итеүҙән ҡурҡмағыҙ үткәндәрем. Ә бөгөнгә беҙ һеҙҙең менән хушлашайыҡ инде. Осрашҡанға тиклем, ҡыҙҙар, малайҙар.